¿Puede una casa tragarse un grito y guardarlo en sus vigas, como un libro mayor se traga la tinta y la vuelve sombra? ¿Puede la plata brillante de un banquete ocultar la medianoche enterrada en las costillas de un hombre? ¿El largo invierno de un juramento martillado en silencio bajo su lengua? Y cuando el cuchillo que ha aprendido el alfabeto de las faenas, pelar, recortar, trinchar, por fin recuerda su primer idioma, se inclina el aire mismo más cerca, baja el candelabro la cabeza como testigo, contiene el reloj el aliento entre una campanada y la siguiente. El año es 1831. El calor de Carolina yace enroscado bajo un cielo de diciembre, dulce, melaza y amenaza. La casa está vestida de celebración. Los campos han aprendido a mirar a otro lado. El silencio se pone de pie y toma su asiento a la mesa. Haz una pausa aquí, porque algunas historias no llegan con prisa, llegan como un paso sobre una escalera vieja, suave y fatal. Estás oyendo una de ellas ahora. Elle de Achik. Si quieres seguir historias reales que desafían el tiempo y revelan verdades ocultas, suscríbete al canal ahora y activa las notificaciones para no perderte ninguna de nuestras investigaciones. Ahora deja que las linternas ardan más bajo y deja que la madera recuerde. Lo que sigue no es una instrucción. Es un ajuste de cuentas que aprendió a caminar en silencio. La mañana en la plantación empezaba antes de que el sol pudiera sacudir el sueño de los pinos. Los barracones respiraban en un solo sigilo, la escarcha tiznando los umbrales como un borde de sal. Las gallinas murmuraban como si tradujeran sueños. La cuerda del pozo chirriaba sus notas de invierno, el cubo golpeando como un pulso en la garganta del patio. En la casa grande, las contraventanas parpadeaban al abrirse mientras los sirvientes se movían en arcos callados, puliendo el reflejo en la plata, frotando el ayer fuera de la madera hasta que relucía como una mentira. El aire de diciembre vestía dos abrigos. Uno de frío para los del campo, uno de especias para la casa. Dentro, el comedor ensayaba su grandeza, mesa estirada como un decreto, sillas formadas como magistrados, un camino de vides bordadas cruzaba la larga tabla, un río de hilo que fingía ternura. Los cuencos aguardaban, dulce de membrillo reluciendo como ámbar sorprendido en un suspiro, pacanas confitadas sosteniendo su pequeño fuego dulce, un jamón barnizado con melaza y memoria. Hasta los cuchillos habían sido dispuestos en obediencia brillante, hojas durmiendo en fila, finas como respiración contenida. Los candelabros, altos huesos de bronce, montaban guardia, recordando otros inviernos y los nombres que nunca habían sido invitados. En la cocina, el calor alzaba la voz, hablaba por la estufa de hierro, por la manteca cantando en una sartén, por el humo que manchaba las vigas con suspiros de ayer. Las mujeres se movían con su clima de larga práctica, delantales atrapando harina como nevada, muñecas midiendo por instinto lo que los blancos llamaban receta. Las cucharas golpeaban los bordes de los cuencos, el reloj lento de la cocina. La tos de un niño enhebraba el cuarto. Una tetera cosía vapor en el aire. En todas partes, la casa gemía en su vejez. Cada tabla una historia. Cada bisagra una queja que no encontraba tribunal. Los campos más allá vestían rastrojo y paciencia, surcos rígidos como catecismo, cercas tensas como la boca de un hombre que ha aprendido a vivir después de la palabra no. En la casa de Desmotar, el polvo del día dormía, fantasmas de algodón reposando en las vigas, ingrávidos y acusadores. El roble del camino permanecía quieto como advertencia, su corteza un mapa de viejas tormentas. Los cuervos discutían el cielo y luego callaban como si se sobrasen al borde de una ley no dicha. Los preparativos del banquete hacían que el lugar se sintiera más grande, más cruel en su brillo. Al amo le gustaba alardear de que la abundancia era prueba de la providencia. Decía el rezo en voz alta, con ambas manos extendidas como midiendo el alcance de su propia bondad. La señora contaba platos en voz baja, cada número una pequeña satisfacción. Su hijo, de vuelta de estudio, practicaba su encanto ante el espejo y recordaba ser amable donde compraba silencio. Su hija, brillante como cintas, aprendía a alzar la barbilla cuando algo ensuciaba la esquina de su mundo. Festividad, lo llamaban, y la palabra se movía como perfume por cuartos que antes solo habían conocido almidón y sudor. Las personas esclavizadas lo llamaban con otros nombres cuando el viento cambiaba y el patio estaba vacío.
Nombres inclinados hacia el clima y la alerta, la gran comilona, la temporada de vigilar, la noche en que las llaves olvidan sus dientes, porque una casa que se hincha de comida parece más blanda, y las cosas blandas son peligrosas. Blando es donde el poder se relaja, donde se quita la armadura y se pone la risa. En esa flojedad, la verdad ve una grieta. En esa grieta, un plan aprende a respirar. El día antes del banquete, el cerdo sacrificado colgaba su lección pesada junto a la casa de ahumar. Una pequeña cascada de grasa se había enfriado donde el cuchillo encontró la gravedad. Enviaron a los chicos por leña, a las muchachas por dulzura, a los hombres por lo que hiciera falta levantar. Las mujeres mayores medían el futuro en pellizcos y nudos, nuez moscada afeitada al ritmo de una nana, clavo prensado en cítricos como un secreto prendido a una memoria, corteza de canela flotando en una olla como ramilletes recogidos para un fuego ritual. Las puertas seguían abriéndose y cerrándose como si la casa hubiese tomado el hábito de parpadear. En las horas quietas entre la tarde y la noche, la plantación exhaló. El viento encontró el pasillo y lo caminó. Una polilla ensayó su atracción fatal por la luz en un cristal. Alguien afinó el piano cuadrado del salón hasta que sonó como una discusión educada. En alguna parte, una cadena se alzó, cayó, se alzó. El metal recordando muñecas. Los barracones juntaron sus pequeñas economías de calor. Un cabo de pan compartido, una historia remendada, una risa doblada rápido y guardada antes de que armara escena. Había una manera de sentarse que quitaba peso a la memoria sin soltarla nunca. Había una manera de hablar en que la frase verdadera se escondía detrás de otra. Y había un hombre que había aprendido el silencio como un herrero aprende el clima, por el sabor del hierro en la boca, por la larga conversación de calor y golpe. Se movió aquella tarde en la cocina como una sombra que conocía el cuarto mejor que la luz. Sus manos vestían historia como la mesa vestía cicatrices. Alzó un cuchillo y lo enjuagó bajo la bomba, la hoja destellando una breve, fría verdad. Luego lo dejó junto a un primo menor, el cuchillo mondador con su puntita ansiosa. Los cuchillos yacían quietos. Pero quietud no es lo mismo que paz. Aprendí a contar por deuda, no monedas. La plantación nunca me dio moneda digna de contarse, sino la pequeña aritmética del daño. Una mirada que pisó tu nombre, una palabra que golpeó tu cuenco, una patada que enseñó a tus costillas a guardar secretos. Cada cosa escrita donde ningún capataz pudiera leerla, entre latido y hambre, en el libro mayor del hueso. Las páginas eran solo mías, y las pasaba de noche con dedos que nunca quebraron el lomo. Me nombraron Isaac cuando llegué, porque al hombre del sombrero grande le gustaba la Biblia y el sonido de dar. Mi madre me había nombrado algo antes, algo suave como orilla de río, y guardo ese nombre detrás de la lengua donde se afilan los cuchillos. Cuando aquí sostuve una hoja por primera vez, fue para pelar manzanas en cintas que caían como luna caída en un cuenco. La señora aplaudió la pulcritud, y aprendí rápido que la pulcritud podía ser techo en invierno, que el orden podía ser una especie de misericordia si te parabas bajo él sin hablar. Así aprendí la cocina, aprendí cómo piensa el calor, aprendí cómo el azúcar se pone su abrigo en la sartén, cómo la carne pide sal como una herida pide paño, cómo la masa respira cuando la dejas sola. Aprendí que las cucharas tienen voces y los cuencos genios. Aprendí a vigilar la puerta y la ventana, el gancho de llaves y el cajón, el bloque de cuchillos y el lugar donde los cuchillos duermen. El silencio me despertaba cada mañana, el que viene antes de los pájaros, antes de la primera tos, antes de que el gallo recuerde ese reloj. Ese es el silencio con el que aprendí a trabajar. Cabe en la palma como herramienta, va al bolsillo y sale afilado. La paciencia es la vaina. En la primera página de mi libro escribí con el sabor de sangre de un labio partido. Un muchacho que entrenaba en la cocina se había topado conmigo derramándome almíbar caliente por la muñeca, y el hijo del amo se rió desde la puerta, dijo que éramos azúcar y barro, dijo que éramos torpes como chivos, luego me rozó con el dorso de la mano demasiado rápido para que nadie lo llamara por lo que era. La risa es una clase de golpe cuando cae bien. Lo apunté. No las palabras, nunca las palabras, sino lo que pesaban. La segunda página fue un invierno cuando el viejo Jacob se fue tosiendo a la tierra, y el amo dijo que lo reemplazaría en primavera como si la bondad fuera un arado que se compra. Escribí la medida de ese insulto donde nadie pudiera borrarla. La tercera página fue para un domingo cuando decidieron que el coro pertenecía al salón y no a nuestro patio, y tomaron hasta nuestros dos cantos y los hicieron sentarse derechos. Hubo otras entradas, una mujer llamada Ruth, cuyo bebé no pasó la fiebre,
cuyos ojos se volvieron dos baúles cerrados cargando todo lo que nunca se diría, un chico llamado Bram, que huyó y lo trajeron de vuelta entre dos caballos, boca llena de tierra roja, que aprendió a mantener los ojos bajos hasta dormido. Un día de agosto, cuando el cielo apretó el pulgar en nuestros cuellos y el capataz dijo que el calor era pereza disfrazada, y la noche de octubre, cuando el amo, borracho de su propia cosecha, contó la historia de su propia misericordia como si fuese una amabilidad inventada solo para nosotros. Escribí misericordia esa noche, como él la dijo y como no lo era. ¿Quieres saber dónde empieza un cuchillo? No en el acero, no en la mano del herrero. Un cuchillo empieza en un boto. El mío empezó el día que tomaron la cinta de mi hermana porque a la niña de la señora le gustó el color. Era una cinta barata, comprada en la tienda con dinero de hilo que las mujeres ahorraban de zurcir botones ajenos. Pero ese azul, señor, ese azul era el cielo en un buen día y el río cuando finge ser cielo. La tomaron y la llamaron préstamo, y la niña se rió con dientes y la cara de mi hermana hizo un silencio que hasta la tetera oyó. Escribí la cinta y la risa. Y en la página después tracé una línea donde se saldaría el costo. No hoy, no mañana. Cuando la casa se olvidara de sí, cuando la luz se emborrachara de música y las llaves se durmieran con la boca abierta. El duelo hace un maestro constante. Te pone a tareas que no elegirías y luego te califica con mano estricta. Aprendí a volverme innecesario en los sitios donde necesitaba ver. Aprendí a dejar que mi sombra fuese delante como rumor y seguirla luego con una sonrisa que no significaba nada. Aprendí a mantener las muñecas sueltas y los ojos opacos. Aprendí a contar pasos en la escalera y a oír la diferencia entre el paso de la señora y el de su hija y el del hijo y el del amo, como el cazador conoce animales por el peso en la hoja. Aprendí dónde guardaba el amo sus llaves y dónde las olvidaba. Aprendí cuánto dura una vela cuando se recorta rápido y cuánto cuando se le consiente. Aprendí que los susurros de los sirvientes viajan como polillas, buscan la luz más cercana y golpean contra ella hasta caer. No odiaba el cuchillo, el odio embota, el odio sacude la mano. El cuchillo necesitaba un dueño sereno. Yo me volví la serenidad. Cada día lo lavaba al final, después de trinchar, después de mondar, después de las pequeñas crueldades del trabajo de cocina que piden cortar sin nombrar el corte. Deslicé la hoja por el lino como sacerdote pasadedos por un rosario. Escuché su opinión y no le di ninguna. Lo acosté en su ranura a un ancho de dedo a la izquierda de donde tocaba, para ver si alguien más lo tocaba. Le gustaba la rutina. Le gustaba el agua limpia. Llevaba su brillo como una mentira que no contaba. El silencio se sentaba enfrente por la noche en los barracones y leía mi libro sin pasar página. No hablábamos. No hacía falta. La paciencia afilaba su aguja y remendaba el aire donde la inquietud lo había rasgado. Por la mañana, la casa empezaba de nuevo con su tiranía benévola, la señora llamando querida a la cocinera cuando había invitados, el amo empañando ventanas con chistes que no merecía guardar. El cuchillo dormía y despertaba sin queja. Todo el invierno despertó. Un plan es una casa que construyes donde ningún mapa admite la dirección. Llevas la madera a la luz del día disfrazada de faenas, martilleas de noche con mano amortiguada, y aprendes a amar las bisagras, porque la venganza, como una puerta, debe abrir y cerrar sin chirrido. Primero no moví nada, la lección más difícil. Deja que el ansia por la prisa se queme a sí misma como cabo de sebo. Deja que el calor gaste su rabia. Pulí el bronce hasta ver al tipo de hombre en que no me convertiría. Raspé la bandeja de asar hasta su sonrisa de estaño, y aprendí dónde se pega la grasa y dónde resbala. Cosí un desgarrón en el camino de mesa con hilo tan fino que nadie vería que había sido remendado. Hasta la tela olvidó que el sufrimiento puede volverse invisible si la mano es paciente. Conté los cuchillos de noche, 10 con vientre, 5 con mente, uno con una punta como pregunta que aprendió su respuesta. Luego empecé a mover las cosas más pequeñas, una cuchara reubicada para que la mano de la señora buscara 2 veces sin hallarla. Apenas un segundo de duda, pero la duda cría cautela y yo necesitaba que la casa se confiara por completo. Así que la repuse antes del tercer intento. Una puerta que se atascaba cuando cambiaba el tiempo. Froté su canto con sebo, no tanto como para deslizar aún, lo justo para recordarme cuando el aire se templara de cuerpos. Claves. Estudié sus dientes. La de la despensa, mordida corta. La del vino, larga y ufana. La de la puerta trasera, vieja y blanda en los bordes por años de disputa con las cerraduras.
Aprendí las canciones que cantan las llaves al tocar otro metal, los pequeños tintes que te dicen quién camina con ellas en bolsillo cercano. Quise que la noche sonara música, no alarma. Quise que la puerta me dijera «bienvenido», sin recordar que dijo no. Visité la casa de Aumar con un canasto como hombre visita capilla con sombrero. Probé la oscuridad, allí la carne colgada como sermones, el aire denso de sal y confesión. A la tercera visita apreté una espiga que estaba floja desde otoño, para que cuando más tarde cediera fuera la memoria de la casa, la que la rompiera, no mi mano. Las tablas del pasillo tomaban mi peso como hombres que no confían entre sí. Hallé el paso blando y le enseñé mi pisada. Talón, punta, hasta que el sonido y yo fuimos amigos. El fuego es voraz. El fuego te delata. Le hablé amable en la cocina y nunca le pedí más de lo que podía dar sin humo. Aprendí que leña miente y cuál cumple. El pino se jacta. El roble reza. La nogalina piensa en frases lentas. Guardé ese saber como carta doblada en el bolsillo, y nunca la abrí donde nadie pudiera verla. Las mujeres guardaban extremos de aguja en un frasco, ojos rotos, astiles doblados, cementerio de trabajo. Una noche, cuando la luna llevaba niebla y las ranas rezaban recio, vacié el frasco sobre un trapo y separé lo que aún podía pinchar de lo verdaderamente muerto. Guardé 3 sobrevivientes en la manga, finas como rumores, agudas como domingo. No porque pensara usarlas en carne, porque el hilo debe cortarse donde la tela es más fuerte. Siempre hay una costura que miente al ojo. El banquete se acercaba. Llegó whisky de maíz en un barril tan alto como un hombre y 2 veces más amistoso. El hijo practicó brindis hasta poder hablar con ambas manos ocupadas. La hija ensayó una piecita al piano que hacía al aire del salón sentarse derecho como niño llamado por su nombre. El amo contó cabezas y se imaginó general ante una batalla de gratitud. Amaba la función de la generosidad, el teatro fácil de trinchar carne para gente que nunca probaría el trinchar de una frase que le soltara el nombre. Miré los cuchillos al otro lado de la mesa. El grande sonreía año tras año, el pequeño se mofaba. Ya había elegido la hora, no el inicio. El ruido fabrica testigos, y la risa, por valiente que se crea, gira la cabeza demasiado pronto hacia el problema. No el final. El sueño de borrachos es piso desordenado. No encuentras tu propia pisada en cuarto lleno de zapatos caídos. La hora sería el medio, cuando la canción al piano es ya mueble, cuando el calor ha ablandado hasta los cautos, cuando el orgullo cree que la noche le pertenece y cuelga el abrigo en una silla sin mirar el techo por grietas. Ensayé la ruta, de cocina a pasillo, pasillo a comedor, comedor por detrás de la silla del amo hasta el aparador donde los cuchillos de trinchar descansan tras su función. No por el umbral principal donde los ojos esperan movimiento, sino pegado a la pared donde el empapelado se cuenta historias largas. Medí los pasos en aliento, no en zancada. 3 quedos, alto. 3 quedos, alto. Los altos eran importantes. Los altos hacen la diferencia entre acción y descubrimiento. En los altos escuchas la casa, en los altos la casa te cuenta quién mira su plato y quién mira al vecino y quién mira su propio reflejo en la plata. Consideré la charla del veneno, el susurro que algunos hombres hacen cuando el valor tiene esquinas afiladas. Pero el veneno es rumor aún cuando funciona, y yo no quería rumor. Quería una frase que vistiera su propio nombre. Hablaría el cuchillo, y la casa oiría cada sílaba que había tragado durante años. Aún así, preparé otras puertas, por si ésta se atascaba. Vinagre para arrojar al hogar en apuro, y alzar cortina de humo si una luz debía morir deprisa. Un lazo de lino para manejar fuego sin grito. Sal para acallar la sangre si la sangre insistía en contar, no para esconderla, nunca para esconder, sino para evitar que el piso escribiera lo que solo el libro debía llevar. Hice amigos que no pensaba usar. El perro viejo que dormía bajo la mesa del pasillo aprendió mi olor nocturno como el pariente aprende el clima en tu abrigo. Una polilla me halló una tarde y se posó en la manga, con corazón de león en su pequeñez como si los secretos se mandaran recados. El piano aprendió mi pisada y me perdonó su queja al pasar. Hasta los instrumentos distinguen entre función y destino. El día del banquete, justo antes del mediodía, remendé el dobladillo rasgado de la servilleta de la señora con una de las agujas guardadas y dejé la punta rota en el aparador donde nadie la notaría.
Toda historia necesita un fantasma lo bastante pequeño para cabalgar la bisagra de un cajón. Por último, hablé con el cuchillo sin palabras. Lo sostuve bajo el agua fría de la bomba hasta que el acero despertó por entero. Lo sequé con paño limpio que nunca conoció manteca. Lo asenté 3 veces, girando la piedra con paciencia que envidia un reloj. Y luego lo devolví a su lugar, a un ancho de dedo a la izquierda, y cerré el cajón suave para que el cuarto guardara su sueño. La noche llegó paciente como acreedor, los invitados llegaron con abrigos que olían a casas ajenas. La risa subió primero los escalones, cargando historias de clima y política y de quién se casó mal en Charleston. El comedor se puso su corona de llama, las velas se cuadraron, pequeño ejército de luz con cera por sangre. La mesa respiró, la tela asentándose, los platos alineándose, la plata confesando sus reflejos uno a uno. El piano empezó su sermón en el salón. Un himno cortés al apetito. Desde la cocina, la procesión, sopa como crepúsculo en tazones de china, pan con hombros bronceados por el horno, mantequilla que aprendió el truco de ser blanda y casta a la vez. Me moví en la corriente sin agitarla, manos firmes, ojos bajos, oyendo a la casa nombrarse cuarto por cuarto. El amo presidía con la voz suelta de orgullo. La señora contaba gracia como monedas. El hijo ensayaba un futuro que alguien un día le negaría. La risa de la hija vestía encaje. Los cuchillos cantaron un instante contra el plato y luego se tendieron. Hecho el trinche, la hoja grande durmió donde la luz podía hallarla, y su hermano pequeño dormitó detrás de una servilleta doblada como si la noche lo hubiese arropado. El calor espesó. Brillaron los rostros. El esmalte oscuro del jamón devolvía las velas como un motín callado. Las palabras se hicieron perezosas, cayeron unas en otras, formaron figuras nuevas que no significaban nada. Esa fue la hora. 3 pasos y alto. El marco de la puerta respiró a mi alrededor. Alguien contaba la historia de un juez del condado que puso a un hombre en el cepo por blasfemar en la iglesia. Otro explicaba lo que la providencia quería. El piano halló el medio de su melodía y se quedó allí como si la memoria fuera mecedora. 3 pasos y alto. Las vides del papel pintado me dieron su compañía fresca. Olía el bronce, su viejo hedor a centavo donde insisten los dedos por años. Saboreaba la cera, una dulzura que no es dulce, solo una obediencia. El perro se movió sin despertar. Una silla carraspeó en la alfombra. 3 pasos y ya estaba en el aparador. Esta era la bisagra del mundo. El tiempo apoyó ambos codos en la mesa y se inclinó a mirar. No lo miré a él, miré el cuchillo. El respeto es una puerta que se abre en la dirección correcta. Lo alcé como un hombre alza su propio nombre, cuidadoso y sin disculpa. El acero tenía el frío de un río recordado. No lo oculté. Ocultar es de ladrones. El juicio camina a la luz del día, aun cuando es de noche. Cuando me moví, dejé que la casa me moviera. La tabla que siempre fue mezquina con el peso, como confidente. La vela más cercana al aparador vaciló y luego se rehizo, señal de asentimiento. La conversación subió y bajó. El amo inclinó la cabeza hacia el hijo para corregir su brindis. La señora se volvió para señalar más dulce, sin ver que usaba la mano que significaba alto. La hija cometió un pequeño error al piano y se rió de sí al otro lado del muro. Qué fácil es ser perdonado en ciertos cuartos. El cuchillo y yo llegamos a la silla donde la espalda ancha del amo ensayaba mando aún en reposo. Su cuello vestía el orgullo de quien cree que el aire está alquilado para refrescarlo. La hoja sabía cuán cerca debe viajar una palabra antes de volverse aliento en la piel. Hablé en esa distancia, no en voz alta. Lo alto pertenece a hombres que esperan respuesta, sino en la gramática del acero y el pulso. El tajo fue una línea en un libro mayor con largo vencimiento. No salvaje, no espectáculo, un golpe sin gramática desperdiciada. Abrió lo que siempre había estado cerrado a la razón, la certeza del amo. Intentó incorporarse, pero el instante lo mantuvo sentado, la historia presionando sus hombros como mano. Su boca juntó un grito y la halló ocupada. El silencio, que se había sentado conmigo por años, se puso de pie en ese momento y posó la palma sobre el cuarto. Las conversaciones se cortaron y quedaron colgadas en el aire como pájaros reconsiderando el vuelo. Una cuchara golpeó la porcelana. Campana para el difunto que aún no sabe que llaman su nombre. Se volvió a medias, buscando al autor de su deshacer, y por un parpadeo sus ojos encontraron los míos. Fuimos hombres entonces, sin títulos ni muebles. Vi lo que creía de sí,
que las leyes eran ropas y él se había vestido correcto, que el orden excusaba el apetito. No le di el lujo de terminar la mirada. La justicia, cuando por fin habla, no sostiene debate. El segundo golpe fue punto final a una larga frase mentirosa. El ruido volvió no como sonido, sino como movimiento, sillas raspando, manos alzándose a sus propias caras como queriendo impedir que se les cayeran. La boca de la señora adoptó la forma de oración y se atascó en su propia joya. El hijo alargó la mano al decantador por costumbre, luego vio lo que tenía en la mano y lo dejó como si lo hubiese traicionado. En algún lugar lejano, el piano recordó que aún tocaba y se detuvo como niño culpable. Retrocedí exactamente 3 respiraciones y sentí a la casa mirarme con cada clavo, cada unión, cada marco de cuadro que había colgado recto en otras tormentas. El cuchillo no discutió. Había hablado. Quiso agua, no sangre, ahora. Lo llevé con el cuidado ridículo de un hombre que lleva sopa a un convaleciente. El aparador lo recibió con un suspiro manso de madera. En la servilleta yacía lista, rendida a mi mano por el mismo orden que creía poseerme. Limpié la hoja sin ocultar el gesto. La verdad merece testigo aun cuando el testigo tiembla. Puede que hubiese gritos entonces, puede que alguien estuviera llamando nombres, el mío, el de Dios, el del doctor. Puede que los zapatitos de la hija golpearan el umbral como pregunta que echó piernas. No puedo jurarlo, porque el silencio y yo teníamos negocios. Caminamos la pared y hallamos el pasillo y hallamos la cocina donde el agua de la bomba conocía mis muñecas. El acero bebió y se estremeció y volvió en sí. Lo sequé con un paño que nadie había notado jamás. Lo coloqué en su ranura, a un ancho de dedo de su hogar. A mi espalda la casa llenó los pulmones de pánico. El pánico es mal músico, vuelve todo una sola nota. Botas aplaudieron las tablas del porche, una voz intentó arrestar lo inevitable. El perro ladró, no a mí sino a la confusión. Até la cinta del delantal con el mismo nudo de la mañana y miré el reloj. No se había movido. Claro que no. Cuando la deuda se paga, el tiempo debe silencio a cambio. Lo sacaron de la mesa como si aún fuese historia digna de contarse. Hombres con abrigos descubriendo que sus manos no sabían qué hacer. La sangre habló su viejo dialecto en el camino de mesa, y el camino no respondió. La cara de la señora se plegó en un mapa de sitios que nunca se había permitido ver. El hijo se halló a medio camino entre mando y derrumbe, un país delgado donde los chicos se pierden. La hija se sentó en el banquillo del piano y miró sus dedos como si se hubiesen unido a conspiración sin invitarla. Un jinete fue por el doctor, otro por el sheriff. La palabra asesinato intentó calzarse las botas, pero la noche no le dio espacio. Lo sucedido tenía otro nombre que la casa no podía pronunciar. En la cocina el calor se recogió en sí, las ollas asentándose tras sus jactancias de antes. Las mujeres se miraron unas a otras sobre una mesa de pronto llena de preguntas. No las hicieron. Las preguntas pueden usarse como trampas. Contaron cucharas en vez, contaron platos, contaron sillas. Contar es una manera de sobrevivir. Afuera los barracones no festejaron, tampoco susurraron su nombre. Levantaron su silencio más alto que la casa de Ahumar y se pararon debajo mientras las estrellas trataban de entender la nueva aritmética de la tierra. Un bebé lloró y fue acallado no con canto sino con el vaivén constante de una palma que sabía el lenguaje del aguante. La viuda del viejo Jacob, que guardaba su pena como reliquia envuelta en tela, se sentó con ojos cerrados y manos abiertas en las rodillas, como si recogiera lluvia que aún no empieza. Bram, el muchacho que una vez volvió con la boca llena de tierra, miró la línea donde el patio se hace campo y no parpadeó. A medianoche, el sheriff llegó envuelto en olor de caballo y autoridad. Puso palabras en el aire como clavos, esperando que el mundo colgara de ellos. Hizo preguntas que confundían respuestas con verdad. Miró la sangre y la llamó evidencia, lo cual no es falso pero no es completo. Miró el cuchillo en el cajón y lo llamó eso, porque los nombres tienen poder y no quiso darle ninguno a la hoja. Me miró sin mirar, porque un hombre que cree que el espejo siempre le dirá que es alto, no soporta verse tan bajo sin él. El rumor bajó por el camino antes del alba con abrigos ajenos. Dijo que vieron a un desconocido. Dijo que un esclavo de 2 condados confesó en un bar por un trago. Dijo que el amo tenía enemigos como todos los grandes hombres. Dijo que Dios lleva cuentas extrañas y se equivocó y lo arreglaría para el domingo. El rumor es industrioso cuando la verdad estorba. Escoge una sombra y la audiciona para el papel de culpable. Los periódicos, cuando por fin llevaron tinta al suceso, lo llamaron indignación deplorable y dejaron un campo ancho para que la imaginación cosechara mentiras. Apilaron adjetivos donde debieron estar los hechos.
Se consolaron con los bálsamos disponibles para hombres que escriben para otros hombres. Entre nosotros, en el patio que recuerda pies mejor que caras, se movió otra cosa. Asombro cojeando, miedo con un himno en el bolsillo. No celebración. Nunca eso. No hay celebración en la sangre. Hay solo un silencio particular en que la gente se para dentro de su nombre y ve si todavía le queda. Las mujeres tocaron los marcos de puerta, como probando la fuerza de una casa que se había ablandado y luego endurecido de nuevo. Los hombres midieron la distancia a la línea de árboles y la hallaron demasiado lejos y demasiado cerca. Los niños miraron el cielo y descubrieron lo pesado que puede ser el azul. Un gallo cantó tarde, confundido por el atraso de la noche. La señora se retiró a un cuarto de cortinas pesadas y espejos más pesados, pidió brandy y oración alternadamente y acusó a ambos de no funcionar. El hijo, ya un hombre con un hueco donde antes estaba la sombra de su padre, probó el mando y le colgó de hombros. Se puso la culpa, en cambio, le quedaba mejor. Me interrogó primero con suavidad y luego con filo creciente, pero nunca dejó que el cuchillo de la acusación tocara piel. Me necesitaba como la cocina que reconocía. Necesitaba sopa. Y que el mundo volviera al cuenco donde había dormido. El sheriff volvió con hombres y preguntas que habían echado dientes. Las preguntas rondaron como perros alrededor de cosa acorralada. Respondí en el idioma del trabajo porque ese es el idioma permitido a un hombre en mi sitio. Sí, señor, el jamón se trincha a las 7. Sí, señor, el cuchillo se lavó tras el asado. Sí, señor, estaba junto al aparador cuando la señora pidió dulce. Frases verdaderas, cada una tabla en el puente que los llevó por encima de lo que no querían ver. En los barracones, los mayores empezaron la lenta construcción de la leyenda. No hablaron del cuchillo. Hablaron de la noche en que la casa olvidó sus llaves. Hablaron del momento en que las velas inclinaron la cabeza. Hablaron del silencio levantándose como tía de su silla y caminando por el salón, tocando a cada invitado en el hombro para recordar el precio de la luz. Hablaron de un libro mayor en alguna parte bajo las costillas de la tierra y de una página vuelta por una mano que nadie podía castigar. El sheriff quiso terminar la historia con un ahorcamiento. A las historias les gusta cerrarse con nudo prolijo, pero la soga no halló viga limpia de otros nombres y hasta el roble pareció endurecerse contra ofrecerse. Se conformó con amenazas que perfumaron el aire a hierro viejo. Las rondas se duplicaron. Las verjas aprendieron a burlarse. Los látigos recordaron las palabras que les enseñaron y, sin embargo, en los días que siguieron, la voz de la casa cambió. Las escaleras crujieron en otros peldaños. El pasillo aprendió a devolver eco solo una vez. La ventana del salón perdió el gusto por la luz de la mañana. La mesa grande siguió siendo mesa, pero los platos ya no reflejaban caras con el mismo apetito. Hasta la plata tiene conciencia cuando se adelgaza el pulimento. Años más tarde, y los años pueden ser cortos o largos según lo que carguen, decían que el banquete todavía tiende su sombra en ciertas noches de diciembre, que si te paras en el umbral del comedor cuando la escarcha piensa en los cristales, puedes oír al piano empezar una melodía que nadie le enseñó, y la melodía hallará el medio y se quedará allí, como si la eternidad fuera una nota ordinaria. Decían que los candelabros a veces inclinan la cabeza ante una corriente que ninguna puerta se ganó. Decían que las vides del camino de mesa se mueven sin mano cerca, cosiéndose alrededor de un hueco, con forma de opinión de hoja. Decían también que en la cocina el agua de la bomba se vuelve fría de golpe a cierta hora, por más feroz que la estufa discuta a favor del calor. Y que un cuchillo puesto exactamente a un ancho de dedo a la izquierda de su ranura evita que una casa mienta. Los barracones llaman a eso la distancia de la justicia. Se la muestran a sus hijos sin señalar. Les enseñan a no sonreírle. Algunas noches, los nietos del perro, porque hasta la pena tiene linaje, duermen bajo la mesa del pasillo y sueñan con un hombre que nunca vieron. Y no ladran cuando pasan pasos a un ritmo que cuenta en aliento, no en zancada. He oído que el hijo ya viejo oído, cada rumor un tiempo distinto, se sentó una vez solo en ese cuarto y le hizo a la pared una pregunta que la pared no pudo soportar. ¿Mereció su padre lo que vino? Las paredes no son jueces, son archivos. Le devolvieron el olor a cera, la forma de su mano a los 20, el brillo de un cucharón que había alzado sin pensar, el sonido de una silla advertida por una alfombra. Y se fue sin nada desordenado. Algunos hombres viven toda la vida entre el acto y la explicación. Otros aprenden el truco de dejar que el silencio sea el punto final de cualquier frase que no puedes volver verdadera. ¿Qué fue de mí? Es la clase de pregunta que edifica una pequeña ciudad de historias y las deja discutir.
Una dice que corrí esa noche y los árboles me hicieron la cortesía de ablandar raíces para no tropezar. Otra dice que esperé en la cocina al sheriff y extendí las manos como hombre que deja sus herramientas en el banco cuando el trabajo termina. Una tercera dice que me volví el aliento mismo del invierno, niebla que se desliza de los campos al porche y se sienta un rato en la baranda donde al amo le gustaba recostarse. No voy a corregirlas, la leyenda requiere espacio para pasearse. Si me preguntas qué recuerdo, no te daré la forma de la hoja en el aire, te daré lo más pequeño, la borra de lino en el acero, la manera en que el agua de la bomba tarareó cuando la verdad fue dicha, la reverencia respetuosa de una vela que entendió el precio de la luz. Te daré la cinta azul como promesa cumplida, te daré la página del libro donde la deuda se volvió y me miró y no pidió ser perdonada. Algunas noches, cuando el viento se hace pedazos en las esquinas de la casa, oigo a la paciencia enhebrar esa página de vuelta en el libro, para que la siguiente mano que lo abra sepa leer. Hay lugares en el mundo donde la justicia es ruidosa, donde llega como caballería, polvo primero, banderas después. El nuestro no era uno. Tuvimos la pequeña justicia de los nombres corregidos, de las herramientas devueltas a su ranura propia, de llaves que decidieron olvidar su misión por una sola noche. Tuvimos la justicia de una mesa que tuvo que reaprender la diferencia entre hambre y derecho. Tuvimos la justicia de un silencio más fuerte que cualquier orden gritado desde un porche. Eso no se imprime en un periódico con columnas y anuncios de jabón. Solo se puede vivir dentro y dejar que cambie el sonido de las sillas al moverse. Así lo dejo, no atado fuerte, no leccionado en una moral que puedas doblar y guardar. La casa se sostiene o no, los campos perdonan o no. Los niños jugarán donde el perro durmió y pisarán, sin saber, sobre las mismas marcas de aliento donde conté 3. Vendrán y se irán las tertulias, la música se volverá a confundir con inocencia y las velas ensayarán sus pequeños alzamientos contra la oscuridad. Y en alguna parte se lavará un cuchillo y se secará y se pondrá con cuidado a un ancho de dedo a la izquierda de su hogar, y alguien lo notará sin saber por qué importa y sentirá, de todos modos, que cierta distancia debe guardarse. El libro mayor no ha terminado. Es un libro que se escribe solo aun cuando ninguna mano está cerca, un largo balance de clima y voluntad. Si escuchas, de veras escuchas, en una noche de diciembre cuando el aire es vidrio y la luna una moneda vieja, puede que oigas cruzar el patio una pregunta como un hombre de camino al agua. No quién, no cómo, esas son puertas pequeñas, la pregunta es mayor y solo pregunta esto: ¿cuánto tiempo puede una casa guardar lo que se le debe antes de que el silencio se ponga de pie y pida el libro? Y justo entonces, al borde mismo de tu aliento, la puerta recordará abrirse sin chirrido, y el piso guardará la lengua, y entenderás por qué las leyendas caminan quedo. Porque la justicia, cuando vuelve a casa, prefiere entrar como sirvienta y salir como fantasma.